Hello friends, hello, bekkunore juju, pattur tu gojangor ar konno video-t. Nek mok ama Changma somajot hub home mela onar poredi ai, hub hom hintu jara honeymoon-ot jan, thik age? Te honeymoon-ot gele asole hi oi, judi ama Changma hi oi nek mok mela onar poredi ai, nek mokke tara honeymoon-ot gelak, hono ekkan dol jagat, thik age? Te siyot jeinei duri nuo nuo mok lole mul effect-an olode iyot, nuo nuo mok lole nege moge je ekkan attraction, je ekkan hojpana, je ekkan sipurana age, je ekkan akorson age, hojpana selok, se akorsonan loi ikko music video baneye, se music video sebatte jer, thik age? Je music video bot olode nege moge sarasari oi no pajje, ebong durinya sogottun aji gele no degile hudu gelo, hudu gelo, sedokken ekkan mon birung birung goranar, se jagattun ganno lekke, se jagattun ganno baneye, okay? Te hojpana selok je music video sebatte jer sibe olode Nonei Guri To Horot, thik age? Nonei Guri To Horot. Iyot just olode ganor poille ekko line, thik ase? Thik age? Te poille ekko line, te se ganno ami se ganno ecchede, se ganno ecchede olode Birat Production YouTube channel-ottun. Te sele tumi sei paro goi, judi sei no tele, obossoi motto mone hoide je tumi seiyo, sei no tele mo description-ot link-o deya age, hamakkai sei sugo, okay? Te hojpana selok je sale deri no gurinei se ganno sei, se ganno olode Nonei Guri To Horot, okay? Sei dilung. Birat Production iben. Nischit ibe India-r ekko channel. Mongoli age iyot, okay? Mongoli aro de iye Ontore, tara dijone iyot hero heroine, okay? Iyot ganno giyede olode Puti Gulo, ar female singer olode Parmita Reang-e. Thik age? Intro ekka lamba age obossoi. Je ei je Nonei Guri, okay? To Horot. Nonei Guri To Horot, okay? Iyot dega jar, iye hotel-ot agonde tara, mane honeymoon-ot jeyonde, e ghor to obar proshno no ude iyot. Bejaribo, te jakki, ar hero bo computer-ot ham gorer office-ot bai. Hi hoide, iyot jeinei, tor honeymoon-ot jeinei office-ot ham gorana hono mane age? Jak, oye, gano arombo olo. Ada ada jon porot. Ei hojpana selok bujila, jiyan hodung jangor. Te siyan olode tara je nuo nuo mela ole hojpana ole hidikken nonei ekkan bekkune hobor pan, jara mok loyon tara hobor pan, ba jara mok no lon tara hobor no pebak. Okay? Te iyen bachelor-unotte noi, muloto ibe jara mok loyon, tarar feelings-an degebatte jiune mok no lon, ei siunore, thik age? Tumi jara bachelor ago, jara mok no lon, tumi se feel-an guri pariba, hoyto ba se akorsonan tumi feel guriba. Te jai hok, iyot je hor, ada ada jiun porot, ada ada jiun porot je horot bujine, hanibar mone hoi. Hitte hanibar mone hoi? Ei je sipurana, ei je hojpana, huttun poranottun eje, porano thumottun nigili eje, siyan se jinissan, oni? Te ei siyan olode eto hanena eje sipurile hoj pele, thik siyan bujatte iyot. Thik age? Igire tara outdoor jeyon doi, gorottun, okay? Ontore. Ore bhai, ei bridge-o dekko ni. Iyan do prayer flag na hi hon bodoi ei flag-ani, mui sure noi. Iye bej India dega jai de ai. Bare baba bhai. Ore, tumi iyot ringso, hi hoide, ei je Mongolire, el jubo sere, el jaro sere, ranga hala pinun hadi, atta se, hi hoide, dol goron noi. Hidikken dol lager, mone hoide se jaro bidire ikko hi jinis, hi puri ikko adi adi berar, o, tumi ringe so, ore bhai. Color ani eto dol oi, tar pinona dress ani yo hobor no pang. Honna hi gojje, costume honna hi gojje, costume olode Liza Chakma designer. Ja hok, hintu asole attractive oye. Puro sebar moto oye. Bare ba, iyo do dol oye. Taba taba ejette Mongoli. Ei, ba, je de subo hoda hong tomare. Wow. Te iyot abar onno dire de, ei je goi. Wah, ondorore mana yuri anjuri pallele. Padol hiye do, uddur uddur palle pare. Jokke tore babong, siksike oi foran ko. Accha. Hani ode more monan bana tore dap korong. Aha. Jokke tore babong. Oh, ye je dol lager bhai. Hani ode more monan bana tore dap korong. Ui je hongor, tarar je hoj pele, je puranane je hamikkon sai, hamikkon dap gore, umugi hudu gelo, hi no deong, hudu gelo hijeni hi, se mono hodagan olode iyot just heroine-no gei gei sunar, ar iyot olode ontore ban hero bo hidikken te reply gore, ekkana sei ami, te hi hoi? Mon huline ador gottung. Mon huline ador gottung. Ware bhai, iyot ekkan hor, ei je ador gottung, he, te to mideganot, hi hoide, baji thedung. To mideganot to ijeb guri so, mane si ek dhoronor hojpana thele, si ek dhoronor attractive, hi hobo, attraction thele, ti olode ei se jinissan eje, se hojpanan eje, thik age? Je asole ekjone arekjono ugure hojpanat abor hana, hojpana gulot puri jana, ei siyot olode ei jinissan asole hodo bor siyot, he. Ada ada jun porot. Ei je huo jinissan hudu pandoi tara asole, ei hi jaralli gocchon de parapang, o. Ba, duo jonore maniye hala dress-e, hub dol lager iyot. Ba, glass lageye ondore, oke. Ba, iyen hi sojjo phul nahi? Sojjo phulot boi age. Na hi phul hoi nw parong igun. Hoyek dinne jinghani agong baji baji rubo pani. Son mori jai hiye mor siksiki sogo pani. Aha ha. Hiye son mori jai siksiki sogo pani. Hoyek dinne jinghani agong baji baji rubo pani. Son mori jai hiye mor siksiki sogo pani. Hojpana se lok iyot hi no bujilung se jinissan, siyan olode je rubo pani ti hoyek din ba baji agong. Siyan mui asole se lyrics-un no bujung, but bodoi meaning-an aro dol obo. Mui thik ikkine buji no parongor. Jiyan olode te Mongoli gane gane hor, thik age? Te hi hoide sogo pani porer ei babotte, okay? Siksiki sogo pani. Te se hero bo hi reply de? Accha, mon no buje tore sara. Ei, ajola, edo ki puran pagol totte, thik age? Ei je. Ada ada jun poro. Wah. Ei ranga lapi nung nandu, eto mane ei mongolere. Wah re wah. Iyot hintu ekkan jinis, iyot ekkan jinis mui kheyal gojjong, siyan olode tumi gojjo ni hobor no pang. Ei je iyot hoytoba iyot ontorore background-odi tare ekkana iye gora jai, hi hoide, tare focus gora jai Mongolore, mane blur ragenei, thik age? Ei jaganot hintu fully focus noi Mongol, se poredi ei iyot, thik age, ei iyot ebo focus noi, okay? Se poredi te tare focus-ot anyon, ei, thik age? Iyot bode ekkana mistake elo camera, but mui hoi no parong, oi ni noi? Mottun mone hoide sidikke no obo, okay? Te ganno iyot sej oi. Asole iyot sej ganno. Te oi peno selok, ei ganno tumi hobor po, ekka age hoyo, music singer bo olode Putting Gulo, aro de Parmita Reang-e, tara dijone ganno giyon. Music sidikken dol oye, thik age? Te aro do ganor hodani hodo gele do, ganor hodani je meaningful, je eni ekka mono hoda, mono bachan, mono bidire hodan je nigile dena, manjore sunana je ekkan prokash ba hi hobo, expression gorana, ei siyan olode perfectly oye. Ar Changma hodani do haje ami hobor pei. Ami Changma one ami bek hodani ami asole no buji. Emon hokko mada agon je mattun ami asole ami hanot hara ekkai sunile buji no pari, thik age? Te sidikken olode Bharodot jara agon, tara gan ligiye jara habil agon, tara hintu asole bohut dole dole gan, dol dol ebong dol dol mat dinei tara gan ligi paron ebong sur di janon, iyan do hajei. Te siyotte hoito se baccha se mattun ami, mui buji no parong ei muhutte, judi buji parle ekka more janiyo, sibe asole hi Rubo hi siyan jani hoye. Accha, jai hok, tomar selok te ikkine aro iyot je jinissan hobar age, siyan ole background ani do haje dol oye, ar bej gurinei background anor loge loge tarar edi ar olode camera porichalona, ortat videography je jinissan ona, siyan hintu asole mottun je harap no lage, omotto gom lage. Ar do onno babotte judi hoi, Mongolor dress ani dol oye, bej guri pino hadiyani dol oye. Ar sejendi olode je tara ui je hi hoide, sojjo phul baganot, sojjo phulot, sojjo buiyot tombe. Ar aro ekkan je sojjo buiyot tara je shooting an gocche, ekka guri dega jiye phul, hintu siyot aro ekka lamba guri se pedong bodo ekka dol lagilung, ta dress an sumutto ba tar iya hi hoide phulun dorinei honi, siyot aro ekka dori ecche 1 minute do ada 30 second moto dile hoito amattun gom lagilun de, but siyot otto semba ami se no pei, bej bhag olode ranga hala pino hade noi gom lage, ebong ranga hala pino hade noi bile omoitto dol oye siyan. Te hojpana selo, ei ai gannor bej bhag, judiyo agor gan, te tomattun henne lage obossoi comment guri janiyo. Jodi gom lagile thale like, comment, share guri do. Ar mo channel-ot nuo ole, ebo song jodi subscribe guri no thale, amakke subscribe guri do. Thik age? To dega obo ar ekko next hono ekko music video reaction-ot, se porjonto bekkune gom thakko, bekkune juju.